tak hned sme vedeli, že to nebude jednoduchý zápas. Super išiel do vedenia, boli šance na jednej, na druhej strane, mali tlak. A sme sa hneď vrátili do zápasu, čo bolo skvelé. A druhá tretina, my sme tam mali možnosti presilových hier, ale super mal vyložené šance, ktoré samozrejme skvelý gólman nás veľmi podržal v tej druhej tretine, potom sme odskočili o ten gól, o slabovkách, vzdorovali sme dlho, ale nakoniec sa po silnom tlaku sme inkasovali, čo stále nechávalo ten zápas otvorený a posledná tretina bola, sme udreli to s tým, že sme chceli samozrejme urvať tie body a zabojovať tu a bodovať a každý hráč tam vydal zo seba všetko, takže sme strašne radi za tri body, ktoré sme uhrali na ceste tu a sme za to veľmi vďační. Nám sa v zápase podařilo i do vedení, bohužiaľ sa nám ho nepodařilo udržať snad ani 20 sekúnd. Soupeř po našich chybách se mu podařilo srovnat na 1-1. Nevím, několik minut na to jsme ztratili to 1-1, soupeř šel do vedení 2-1, šli jsme do kabin. Ve druhé třetině jsme si vytvořili několik šancí, měli jsme tlak, ale bohužel jsme udělali zase nějaký fauly, které by neměly být. Teď jsme ztratili to momentum. Šli jsme do kabiny za stavu 3-2. No a ve třetí třetině už to bylo taky dobývání olomoucký branky, šance na to byly, bylo tam žádný nepad, bohužel prohráli jsme další zápas.